Selamat datang di bumi pelita, menyalakan cahaya di dunia anak. Yuk mulai petualangan cerita seru bersama bumi pelita. Legenda Limono, si penolong rakyat. Pada masa dahulu kala, di sebuah lembah hijau yang dikelilingi pegunungan di tanah Gorontalo, hiduplah seorang pemuda bernama Limono. Ia dikenal sebagai anak yatim piatu yang tumbuh dalam kesederhanaan. Setiap hari Limono bekerja di ladang milik penduduk, membantu siapapun tanpa pamrih. Walau hidup miskin, hatinya kaya akan kasih sayang. Penduduk desa sering berkata, Limono itu anak baik, ia selalu menolong tanpa diminta. Namun, di balik ketenangan desa itu, tersembunyi ancaman besar yang akan mengubah segalanya. Suatu malam, Gunung Suci Tilongkabila memuntahkan api. Gemuruhnya membuat bumi berguncang. Warga ketakutan, rumah-rumah hancur, sawah terbakar. Orang tua desa berkata bahwa penjaga gunung marah karena manusia mulai serakah, menebang hutan dan melupakan doa. Rakyat mencari pertolongan ke para tetua, namun tak seorang pun tahu cara menenangkan amarah sang penjaga gunung. Hanya Limono yang berani naik ke kaki gunung membawa persembahan daun sirih, air bambu, dan doa dari hatinya yang tulus. Saat kabut tebal menutupi jalan, Limono terus berjalan. Di tengah perjalanan, muncullah seekor burung maleo putih, langka dan bercahaya. Burung itu berkata, Limono, penjaga gunung menantimu di puncak. Tapi hati-hatilah. Hanya jiwa yang murni dapat melewati batu berapi tanpa terbakar. Limono menunduk hormat dan melanjutkan langkahnya. Batu-batu panas ia pijak tanpa rasa sakit. Setiap langkah diiringi doa dan keyakinan. Hingga akhirnya ia sampai di sebuah gua besar yang dijaga roh berwujud naga emas. Naga itu berujar dengan suara bergemuruh. Wahai manusia, banyak datang membawa persembahan. Tapi semua ingin imbalan. Apa yang kau inginkan, Limono? Limono menjawab dengan tenang. Aku tidak meminta emas atau kuasa. Aku hanya ingin rakyatku selamat. Mendengar itu, naga penjaga terdiam. Dari matanya keluar cahaya biru, menandakan kejujuran hati Limono. Naga pun berkata, hatimu suci, tapi kau harus lulus satu ujian terakhir hadapi api kehidupan di dalam gua. Limono melangkah masuk ke gua. Di sana ada bola api besar yang berputar-putar. Suara-suara roh terdengar, menggoda hatinya, ambillah kekuatan ini, kau bisa jadi raja. Namun Limono menolak, aku tak ingin berkuasa, hanya ingin kedamaian. Keteguhannya membuat bola api itu perlahan mengecil dan berubah menjadi sebutir kristal biru. Naga penjaga berkata, itulah api kehidupan. Gunakan untuk menyembuhkan tanahmu. Limono turun dari gunung membawa kristal biru itu. Ia menanamnya di tengah desa. Ajaib, dari dalam tanah keluar mata air bening yang mengalir deras, memadamkan sisa api gunung dan menyuburkan ladang yang gersang. Rakyat bersorak gembira. Mereka memuji Limono yang berhasil menyelamatkan desa. Air itu kemudian dinamakan Toluwa Limono. Air kehidupan dari ketulusan hati. Sejak kejadian itu, nama Limono dikenal di seluruh wilayah Gorontalo. Banyak orang datang untuk meminta berkah. Namun Limono tetap rendah hati. Ia menolak disebut pahlawan dan tetap hidup sederhana. Beberapa orang iri mulai menuduhnya menggunakan sihir. Tapi Limono hanya tersenyum dan berkata, yang menyembuhkan bukan aku, melainkan kasih dari Yang Maha Kuasa. Hati rakyat pun luluh kembali. Suatu pagi, setelah membantu membangun jembatan desa, Limono berkata kepada warga, tugasku telah selesai. Bila kalian hidup dalam kasih dan saling menolong, maka aku selalu ada di antara kalian. Ia berjalan ke arah Gunung Tilongkabila dan perlahan menghilang di telan kabut. Warga menangis. Namun tiba-tiba mata air di tengah desa bersinar lembut. Mereka tahu, Limono tidak pernah benar-benar pergi.
Hingga kini, di Gorontalo masih ada kisah tentang mata air Limonu yang tak pernah kering, bahkan di musim kemarau. Orang tua berpesan kepada anak cucunya, jadilah seperti Limonu, menolong tanpa pamrih, menjaga alam, dan hidup dalam kasih. Terima kasih sudah mendengar cerita hari ini. Sampai jumpa di dongeng selanjutnya hanya di Bumi Pelita. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Terima kasih.